compartir los links para que si quieren lo podamos ir mirando al tiempo, de manera que si hay algún comentario, pues yo les hago la interrupción, de manera que cada quien lo vea y entonces no los comparto, pero les va a salir sin volumen. Entonces, como para que vean por dónde vamos. Ya un momentico se los comparto. Vamos a visualizar ese en el examen de tórax, digámoslo así. Y en el otro vamos a oír los ruidos. Por eso me interesa que tengan ustedes la forma de oírlos, porque generalmente no me están dejando compartir el sonido. Bueno, voy a comenzar con obviamente el de examen físico de pulmón. ¿Ya los pudieron tomar? Ya los envió, profe, ya están en el chat, ya lo estamos abriendo. Bueno. Entonces la idea es primero ver el de examen físico de pulmón, que en el que buscamos más o menos que se me ubiquen un poquito en cómo es que se va a hacer el examen. La otra presentación es más bien un video cortico donde nos van a dar una información corta y a presentar unos sonidos, o para que ustedes se familiaricen con eso. Me interesan obviamente la técnica de examen, como para que ustedes se ubiquen cómo se tiene que hacer. Ya saben ustedes cómo es el fonendo, ya saben usarlo en los videos que han tenido o las veces que lo han visto. Simplemente se colocan los auriculares en las orejas, en los oídos, o el conducto hacia el conducto auditivo externo, y se colocan las olivas hacia adelante, ¿sí? Si ustedes lo colocan con las olivas hacia atrás, o sea, girado hacia atrás, pues les va a quedar en la concha, el hueco de los auriculares, y no van a oír nada. Si lo colocan un poquito hacia adelante, el hueco que tienen las olivas de los auriculares, pues van a quedar en el conducto auditivo externo, y es como van a poder oír. De pronto ese es el truco especial que tiene el fonendo. Recordar que la campana es para sonidos de baja tonalidad o graves, y el diafragma es para los sonidos de un poquito más alta frecuencia. Pero que si nosotros colocamos la campana a presión sobre la piel tensa nos sirve de diafragma, y entonces nos va a dar también una mejor transmisión de las tonalidades altas. Cuando nosotros usamos la campana, simplemente la colocamos sobre la piel y no le hacemos presión. De pronto sería el truco especial. Bueno, voy a empezar la reproducción del video de examen físico pulmonar. Si quieren la colocan ustedes. No la comparto, bueno, la comparto, pero entonces les va a salir sin volumen. Se la voy a compartir de todas maneras, aunque la experiencia es que no la oyen ustedes. Entonces pues usan la presentación de ustedes para poderlo oír. Bueno, ¿visualiza la presentación? Sí, profe. Pero no la oyen. No se oye. Profe, creo que si usted le da en compartir con audio, es que por este modal va que no lo da. No. Compartirlo puedo hacer en otros. Compartirlo puedo dar yo con nosotras, con el Zoom. Con este no me aparece por dónde. Déjeme, yo miro si puedo compartírselo. Esperen un momento. Bueno, sí, porque es que ayer estuvimos tratando y no pudieron tampoco. Pues si no, podemos ir viendo el video en nosotros y eso. Pues calculamos. Sí, la idea es que cualquier comentario es como por poderlo hacer, porque es que ayer no pudimos, y lo que nos dimos cuenta es que por Zoom sí podía compartir sonido, pero por Meet no. Entonces me quedé con... Bienvenidos a esta ayudantía del PAD. Mi nombre es Nicolás Larraín Valyalo
y en esta ocasión veremos Ahí se está examen escuchando. físico pulmonar. ¿Qué? Ahí se está Se escuchando. ¿Sí se Ah, escucha? bueno, mejor. Es que la estoy compartiendo yo, entonces ya ahorita les Ah, comparto. ok, ok. Ah, no sé. Entonces, ¿lo pueden escuchar? ¿Pueden darle iniciar al video a ver? Los contenidos a revisar en esta ayudantía son: hola, bienvenidos a esta ayudantía del PAD. Mi nombre es Nicolás Larraín Valyalo y en esta ocasión veremos examen físico pulmonar. Los contenidos a revisar en esta ayudantía son: inspección, palpación, percusión y auscultación, además de un repaso de anatomía de superficie en tórax. Para el examen físico pulmonar es necesario recordar algunos aspectos de anatomía. El tórax está formado por una pared y su cavidad. La pared comprende la piel, músculos, fascias y huesos, entre ellos vértebras, costillas y esternón. Mientras en la cavidad se encuentran las vísceras, parte de la tráquea, pleura, pulmones, grandes vasos, estructuras del corazón, entre otros. En esta diapositiva se pueden ver las proyecciones de algunas estructuras internas del tórax. Podemos ver las costillas y el esternón y por posterior las vértebras. Además se puede observar el cíngulo pectoral, conformado por clavículas y escápulas, que pertenecen a miembro superior. Es necesario conocer también las proyecciones de las bases pulmonares. Estas nos indicarán aproximadamente los límites de estos proyectados sobre la superficie. Por anterior, a nivel de la línea medio clavicular, la base pulmonar llega aproximadamente hasta la sexta costilla. Por lateral, a nivel de la línea medio axilar, llega hasta la octava costilla. Y por posterior, llega hasta la décima costilla, a la altura de la línea de las escápulas. Por regla general, las pleuras se extienden 2 costillas más hacia inferior. En esta imagen podemos ver las proyecciones por lateral y posterior con sus respectivas líneas de referencia. El examen físico pulmonar comprende la inspección, la palpación, la percusión y la auscultación, en ese mismo orden. La inspección consiste en la observación. Para esto el tórax debe estar descubierto y se deben examinar los 4 lados, por anterior y posterior, y ambos laterales. En la superficie se deben buscar heridas, alteraciones en la piel o en los músculos que sean evidentes a la vista. En cuanto a la estructura o tórax estático, se estudian alteraciones en la forma, como son el diámetro anteroposterior, la presencia de retracciones, abombamientos o abovedamientos, entre otros. Mientras que el tórax dinámico habla de la mecánica ventilatoria y se debe examinar el patrón respiratorio del paciente buscando alteraciones en frecuencia, amplitud, ritmo, uso de musculatura accesoria, tipo respiratorio, entre otros. El tórax estático, como mencionamos, se refiere a la estructura del mismo. Algunas de las alteraciones más frecuentes son el tórax en tonel, característico de la enfermedad pulmonar obstructiva crónica, o EPOC, que consiste en un aumento del diámetro anteroposterior. Son el pectus carinatum, que consiste en una protrusión del esternón, y el pectus excavatum, una depresión de esta estructura. Ambos se pueden dar por malformaciones o raquitismos antiguos. El abovedamiento consiste en un aumento de volumen localizado de un hemitórax, que puede ser en una parte o del hemitórax completo. Se da en casos de neumotórax y derrame pleural. Mientras que la retracción es una disminución del volumen en un hemitórax. Se acompaña de asimetría y disminución de la excursión. Se da en casos de atelectasia y fibrosis extensa.
En las imágenes se puede ver arriba un tórax con configuración normal, mientras que los esquemas de abajo muestran dos alteraciones estructurales como son el pectus carinatum y pectus excavatum. El tórax dinámico corresponde al estudio de la mecánica ventilatoria, donde se debe observar la frecuencia, amplitud y ritmo. Un consejo para realizar esta parte del examen es no decirle al paciente, puesto que al saber que está siendo observado, se va a sentir incómodo, va a modificar la frecuencia o la amplitud misma sin darse cuenta y va a alterar la toma de esta examinación. Una recomendación, por ejemplo, sería fingir que se está examinando el pulso mientras se observan los movimientos respiratorios que realiza el paciente. En el tórax dinámico podemos encontrar alteraciones de la frecuencia, como la taquipnea y bradipnea, que hablan respectivamente de un aumento y una disminución de la frecuencia respiratoria. Y en cuanto a la amplitud, se encuentran la hiperpnea y la respiración superficial, que corresponden a un aumento y disminución de la amplitud. Por otro lado, los patrones respiratorios hablan del ritmo, una suma entre la amplitud y la frecuencia. Entre estos, se pueden encontrar principalmente 4 patrones respiratorios patológicos, como son la respiración de Kussmaul, que consiste en un aumento de la frecuencia y amplitud con esfuerzo. Es característica de acidosis metabólica. La respiración de Cheyne-Stokes, que se presenta con periodos de aumento y descenso de la amplitud, seguidos de apnea. Se produce principalmente en casos de insuficiencia cardíaca izquierda o daño del sistema nervioso central. Y la respiración de Biot, que consiste en un aumento leve rítmico de la amplitud, que es interrumpida irregularmente por periodos de apnea. Se da en casos de daño del sistema nervioso central. Y la respiración atáxica es una respiración irregular en frecuencia, amplitud y es interrumpida irregularmente por periodos de apnea. Finalmente, la respiración paradójica es un tipo respiratorio en el que se observa contracción del abdomen en la inspiración. Se da en casos de inestabilidad torácica, como en fracturas costales, o también de fatiga diafragmática, como en la insuficiencia respiratoria. La palpación consiste en el examen de tórax utilizando el tacto como herramienta. Se debe evaluar la excursión respiratoria y las vibraciones vocales. La excursión torácica se examina ubicando ambas manos en la espalda, primero en las escápulas y luego en la base del tórax, con los pulgares juntos, dejando como un pellizco de piel, y se observa la separación de estos con la inspiración del paciente. Las vibraciones vocales se estudian apoyando la mano suavemente, pero completa, mientras el paciente dice 33. Para mayor precisión, se puede utilizar el borde ulnar de la mano. Algunos hallazgos a la palpación son disminución de la excursión respiratoria, que se puede dar en infiltraciones difusas. Okay. La diapositiva anterior ustedes ven en la parte del examen, que me interesa de pronto que les quede claro, aunque esto es semiología, pero de todas maneras la idea es que lo vayamos aprendiendo. Si nosotros, una de las inquietudes que uno tiene que tener en el examen, cuando hace examen pulmonar, inclusive antes de auscultar, ya vieron ustedes que se hace inspección, palpación, y ahí sí después hacemos auscultación y percusión. Entonces, cuando hacemos la inspección, ya lo vieron ustedes, que es mirar cómo la forma del tórax, cómo está, cómo se presenta. Hablan de las diferentes presentaciones, que si excavatum o carinatum. El carinatum es el mismo pecho, el tórax en paloma, y el excavatum es hundido. Y hundido como desde el esternón. Y obviamente el tórax en barril o en tonel, que lo oyeron nombrar, que es el que se encuentra frecuentemente o en pacientes asmáticos o en pacientes hipocosos, o sea, con enfermedad pulmonar obstructiva crónica. Ya en la palpación nosotros tratamos de visualizar si ambos emisoras están trabajando de forma igual, cómo entra el aire y cómo sale y cómo se movilizan esos, el lado izquierdo y el lado derecho. Entonces, por eso la forma de poner las manos, lo que hacemos es simplemente tratar de colocarlas simétricas, una al lado en el emisor izquierdo y la otra en el emisor es derecho, de tal forma y manera que cuando el paciente inspire profundamente, las manos al subir la reja costal se separan las manos, se cambian de ángulo, suben los dedos y baja el pulgar. Y la idea es que lo podamos comparar nosotros
con nuestro movimiento de las manos si están moviéndose igualmente el emitórax izquierdo o el emitórax derecho. Es una información que nos va a servir para evaluar si ambos emitórax están funcionando igual o si de pronto en alguno hay alguna lesión importante a nivel de daño de alguno de los lóbulos pulmonares o está comprometido o hay derrame pleural, alguna cosa que esté impidiendo esa expulsión completa del emitórax, esa expansión del pulmón para que debe ser simétrica en ambos pulmones, independiente que el pulmón derecho sea un poquito más voluminoso que el izquierdo, pero la excursión debe ser igual. Y en la parte ya de vibración, que lo podemos hacer con las manos inicialmente o podemos hacerlo con el oído, con el fonendo de un momento dado, lo que hacemos es decirle al paciente que diga el 33, que es un número que por su vibración nos permita mejorar la percepción de la transmisión de la vibración. Lógicamente la vibración por vía aérea se transmite bastante bien, pero no lo mismo de claro que si se está transmitiendo a través de un pulmón consolidado por un proceso infeccioso o un pulmón o una pleura, que tenga bastante líquido pleural y a través del líquido se transmite mejor el sonido, entonces va a ser más claro. O en los casos que haya formación de cavernas o cavitaciones que tengan nivel aéreo, pues vamos a poder notar esas diferencias. En eso nos puede servir esta parte de la palpación de la excursión respiratoria, las vibraciones vocales, que es nosotros tener a expensas de un examen clínico totalmente, tener una imagen de qué está pasando por dentro de ese emitórax, cómo están comportándose los pulmones. Yo sé que hoy en día el acceso a placas de tórax es muy fácil, a veces a la ecografías también, pero en los hospitales de segundo y tercer nivel. En los hospitales de primer nivel con mucha frecuencia no tenemos placa de tórax o la tenemos solo durante el día y no tenemos fácilmente ni tenemos ecografía ni tenemos otros exámenes. Igualmente nosotros tenemos que saber determinar en un momento de extrema urgencia qué tenemos que hacer, porque a veces la urgencia puede ser tanta que no nos dé tiempo a solicitar la placa rayos X, a esperar que venga el camillero, que lleve el paciente a rayos X, que le tomen la placa, que no lo vuelvan a traer. Tienen que tener ustedes en mente que en determinados momentos la urgencia no nos va a dar tiempo para hacer los procedimientos. Ustedes ustedes no conocen todavía el funcionamiento en urgencias del Erasmo M2, pero sí en próximos semestres lo van a hacer. Y se van a dar cuenta que usted puede solicitar la placa de tórax, pero de aquí a que se desocupe el turno que hay, no puedan entrar y tomar la placa, no es tan fácil. Lógicamente con heridos y con casos especialmente graves, se prioriza y puede ser que se agilice bastante, pero no siempre van a tener ustedes las posibilidades de hacer las placas, sobre todo ya le digo en área rural. Que me interesa a mí que ustedes sean lo suficientemente integrales, lo suficientemente clínicos para que puedan tomar decisiones importantes en un paciente en el área rural. Es importante que ustedes tengan dentro de la cabeza eso, que no nos podemos quedar con que hago una radiografía o no, que me hagan una ecografía. Sí, pero depende del tiempo que tengan y depende de dónde estén. Entonces, no se me les desdibuje la realidad de nuestro país, pensando que van a tener ayudas diagnósticas de segundo y tercer nivel en los hospitales de primer nivel. Continuemos, por favor. Algunos hallazgos a la palpación son disminución de la excursión respiratoria, que se puede dar en infiltraciones difusas o esclerosis sistémica, en caso de ser bilateral. Si es unilateral, se da en neumotórax y derrame pleural. En cuanto a las vibraciones vocales, estas pueden estar aumentadas o disminuidas. Un aumento de las vibraciones se da en casos de condensación, mientras que una disminución se puede observar en derrame pleural y neumotórax. La percusión es una parte importante del examen físico pulmonar, puesto que los hallazgos en esta orientarán la auscultación que seguirá posteriormente. Se debe tener cuidado con la técnica que se emplea.
El procedimiento debe ser ordenado, evaluando ambos campos pulmonares de forma simétrica. Además, para generar una adecuada propagación del sonido, la percusión se efectúa en los espacios intercostales. La técnica de percusión no es sencilla. Se debe considerar aspectos como la ubicación del dedo plexímetro, el que está apoyado en el tórax y sobre el que se percute, la fuerza y la tensión de la muñeca. Una técnica adecuada se logra cuando el dedo plexímetro está apoyado plano sobre la superficie, por lo menos las dos falanges distales. La fuerza es suficiente para producir un sonido y la muñeca está lo suficientemente suelta para transmitir la energía del antebrazo al dedo sobre el que se percute. Se genera en este caso un rebote de la mano percutora. En esta imagen se puede ver un esquema del movimiento que sigue la mano percutora, elevándose para adquirir energía, descendiendo y volviendo a la posición inicial, sin mantener el contacto sobre el plexímetro. Una recomendación para realizar una percusión ordenada es seguir el esquema que se muestra en estas imágenes, partiendo por las zonas superiores de los campos pulmonares, a un lado y luego al otro, para después descender e ir alternando de esta forma hasta explorar todo el tórax. El pulmón tiene una sonoridad característica de la percusión. Para acercarse a estos sonidos, es útil realizar la percusión en el propio cuerpo o pedir ayuda a un familiar para que sea un paciente simulado. Los hallazgos a la percusión son los siguientes. Matidez. Es un sonido seco. Un ejemplo es la percusión sobre la silueta cardíaca, donde encontramos una matidez fisiológica, mientras que patológicamente se puede encontrar en casos de derrame y condensación, mientras que el timpanismo fisiológicamente se puede encontrar en el epigastrio o en el espacio de Traube. Patológicamente se puede encontrar en casos de neumotórax. Para observar la técnica de percusión se puede utilizar el video de la Universidad del Desarrollo de Semiología, en el cual, en el minuto 18 aproximadamente, se muestra la técnica de percusión. La auscultación es la parte principal del examen físico pulmonar, la cual va a ser guiada por los hallazgos encontrados en las etapas previas. En la auscultación deben tener en cuenta, bueno, ahí más o menos nos dan la explicación. Una cosa que es importante es, uno, acostumbrarnos a que el movimiento lo debemos hacer de muñeca. Si nosotros vamos a percutir doblando todo el antebrazo, muy rápidamente nos vamos a cansar, o si tenemos bastantes pacientes vamos a terminar fácilmente con epicondilitis. Aparte de que no tenemos la misma suavidad en el manejo que lo que tenemos en la muñeca, porque la movilidad de la muñeca es mucho mayor. Dos, obviamente debemos tener las uñas más bien cortas, porque si ustedes vieron en la diapositiva en cómo percutía, el dedo percutor debe golpear preferiblemente perpendicular al dedo plexímetro. Entonces, para caer perpendicular, si tenemos las uñas largas, nos vamos a maltratar con las uñas nuestro dedo. Si nosotros percutimos muy pasito, no alcanzamos a transmitir el sonido. Nosotros estamos haciendo es una experiencia, digamos, una ecografía manual, porque nosotros estamos dando un golpe para que ese golpe produzca un sonido y el sonido lo percibamos en nuestros oídos. O sea, estamos percibiendo el sonido que rebota, que se produce en ese tejido. Ustedes vieron unos puntos que se describen y lo que ven ustedes, la forma, la gráfica que tienen, es sacarle el quite, digámoslo así, o no percutir en las escápulas, que no tiene mucho objeto, porque realmente la conducción, lo que vamos a oír es músculo y lo que vamos a oír es la escápula, no el tejido pulmonar. Entonces, por eso es que a nivel de área superior estamos percutiendo únicamente los espacios intercostales para vertebrales, que es donde alcanzamos a percutir pulmón. Y bajando las escápulas ya percutimos el resto del emitoras. Eso en la cara posterior. Y obviamente en el emitoras anterior, pues percutimos, digamos, sacándole el quite, si se quiere, a esternón, porque estaríamos en el mediastino, y al corazón, porque estaríamos percutiendo, sería corazón. Lógicamente nosotros podemos percutir corazón y básicamente lo que debemos oír es un sonido más bien mate, mientras que a nivel de pulmones pues lo vamos a oír más hacia lo timpánico. Y para comparar, ustedes pueden practicar la percusión en raticos que estén viendo televisión recostado, donde ustedes comparen los sonidos entre el emitoras donde hay pulmón,
entre el área de silueta cardíaca y o en la silueta hepática, que ustedes pueden inclusive por percusión, porque la percusión es mate, diferenciar hasta dónde está pulmón y hasta dónde está hígado. Uno de los ejercicios que generalmente hace una semiología, me imagino que ustedes lo lleguen a hacer, pero lo podrían adelantar ustedes en práctica, es con el paciente acostado, que ya tenemos en cuenta que puede ser parte familiar, y nosotros a través de percusión, por ejemplo, podemos pintar, haciendo punticos a medida que hagamos percusión, la silueta hepática. ¿Por qué? Porque bajamos por emitoras derecho y vamos oyendo timpánico, timpánico, timpánico pulmón, y en el otro espacio intercostal de pronto oímos mate. Ahí podemos estar marcando los puntos de manera que demos cuál es la parte mate de la esta. Acuérdense que el hígado está básicamente por debajo de la reja costal en su gran mayoría, salvo que haya hepatomegalia, y entonces estaríamos pudiéndolo pintar dentro de la reja costal, salvo el lóbulo izquierdo, que alcanza a salir con mucha frecuencia de la reja costal y puede encontrarse un poquito hacia epigástrico, aunque generalmente está cubierto por reja costal. Como para que tengan ustedes en mente y puedan hacer ustedes una práctica del examen físico, ir practicando ustedes para que vayan reconociendo cómo es que suena y sobre todo que vayan aprendiendo a mover sus dedos y su muñeca para hacer la percusión. Es fácil, pero igual, como todo en la vida, toca aprender. Entonces, mientras aprendemos, puede ser que no nos suene casi, que no seamos capaces de distinguir el sonido porque estemos percutiendo muy suave. O si percutimos muy duro, puede ser que nos maltratemos, ya sea con la uña o que maltratemos la articulación, si le estamos pegando a la interfalángica distal. Entonces, hay que ensayar, hay que mirar, pues ahí nos dan un video que ustedes pueden revisar para revisar la técnica de percusión, pero entonces les dejo esas inquietudes. Podemos seguir. En todo el examen, la auscultación con el fonendoscopio debe ser ordenada y secuencial, de cefálico a caudal y en forma simétrica. Algunas consideraciones son que el paciente debe estar sentado, se debe auscultar de cefálico a caudal y debe respirar por la boca. En caso de sospecha, en alguna zona, se debe examinar en las siguientes condiciones: en respiración profunda, luego de toser y diciendo 33 con voz llena y cuchicheada, es decir, susurrando. Siempre recordar que el lobo medio del pulmón derecho se ausculta por lateral. En condiciones normales, se encuentra el murmullo pulmonar como ruido. Este puede verse alterado, principalmente disminuido, en patologías como el EPOC o en derrames, mientras que la respiración soplante es una respiración ruidosa que se produce en fenómenos de condensación, derrame pleural y atelectasias por colapso de la vía aérea. El murmullo pulmonar o vesicular se escucha como sigue. La respiración soplante se escucha de esta forma. En ciertas patologías pueden encontrarse ruidos agregados en la auscultación, los cuales se clasifican en continuos y discontinuos, según su duración. Los ruidos continuos o de mayor duración son las sibilancias, silbidos que se producen por reducción del diámetro en la vía aérea. Roncus, de tonalidad más grave que las sibilancias. También se producen por una disminución del diámetro en la vía aérea por ocupación de secreción. Y el estridor, de una tonalidad más intermedia, que se asocia a obstrucción de la vía aérea superior y se escucha en inspiración. Las sibilancias se escuchan de esta forma. Los roncus, así.
y el estridor de esta forma. Por otro lado, los ruidos agregados discontinuos son de menor duración. Entre ellos se encuentran las crepitaciones, que se producen por apertura brusca de la vía aérea colapsada. Se escuchan en casos de condensación, congestión pulmonar y fibrosis pulmonar. Los frotes pleurales se generan por el roce de las capas pleurales inflamadas. Los estertores son producto de la acumulación de secreción en la vía aérea y se escuchan en fenómenos de condensación. La broncofonía consiste en una transmisión de la voz de forma más nítida. Por lo general, en el examen físico normal, la voz no tiende a escucharse con claridad. Sin embargo, en la broncofonía, las vocales, por ejemplo, pueden distinguirse de mejor forma. Mientras que la egofonía es una voz caprina, temblorosa, que se transmite en casos de derrame Caprina pleural, quiere decir de cabra, ¿no? principalmente en el borde del derrame. Y la pectoriloquia áfona. A ver, les quería de pronto complementar, aunque ahorita seguramente no lo colocan. Estos ruidos patológicos, pues ustedes más o menos les están explicando qué es. Cuando hablan de egofonía, se está hablando de voz de cabra, por eso dice caprina, porque suena como pues parecido a la cabra, al B, así como con ese sonido cuando ya hay esas alteraciones. Y la broncofonía generalmente es que se ausculta mucho mejor. Si yo le digo al paciente que diga 33 o que hable, se escucha muchísimo más claro en el lugar donde hay la consolidación. Por lo que ustedes recuerdan que a través de los sólidos se transmite mejor el sonido que a través de lo aéreo. Entonces, cuando hay consolidaciones por neumonía, cuando hay de pronto líquido, entonces se puede encontrar un aumento en la conducción del aire que nos permite oír los sonidos respiratorios, el murmullo vascular más intenso, o si colocamos al paciente a que diga el 33, lo podemos oír en voz alta, común y corriente, y lo oímos más duro, o lo ponemos a decir en secreteado, que era el secreto pacífico, como era lo que otro que nos decía ahí, que pero nos decía que de una forma u otra, y entonces lo oye uno como si le estuvieran diciendo el secreto en la oreja, y oye uno el 33 casi perfecto o bastante bien. Entonces eso es lo que quieren decir de pronto con eso. La pectoriloquia áfona es que obviamente casi el paciente sin hablar pues se le oye. Ya pueden continuar. Es una transmisión de la voz cuchicheada que puede producirse en casos de condensación. Las crepitaciones se escuchan de esta forma. Los frotes pleurales. Los estertores. La broncofonía. Y la egofonía. En esta imagen se muestran los ruidos agregados y los ruidos normales que se pueden encontrar y algunas de sus características, como los mecanismos de generación, el origen anatómico, algunas características acústicas y su relevancia para el diagnóstico. Mientras que en esta diapositiva se puede ver una correlación anatómica del sitio más usual donde se producen ciertos ruidos, comparados en un sujeto sano y enfermo, cómo se escucharía esa zona en un sujeto sano y cómo estaría en alguien con una alteración. Resumiendo, el examen físico pulmonar debe ser ordenado, partiendo por la inspección, la palpación, la percusión y la auscultación. Recordar que en la inspección se deben examinar los 4 costados, por anterior, posterior y ambos laterales.
La palpación debe ser ordenada, se debe cuidar que la mano no esté totalmente apoyada para estudiar las vibraciones vocales. La percusión también debe ser ordenada siguiendo de cefálico a caudal, simétricamente por ambos campos pulmonares y cuidando la técnica con que se realiza. Y finalmente la auscultación también debe seguir un orden. Cada parte del examen físico, como ya hemos dicho, debe ser ordenada y con una técnica adecuada. Y los hallazgos se debe prestar especial atención y definirlos lo mejor posible para orientar a la patología subyacente. Eso ha sido todo por esta ocasión. Hasta una próxima oportunidad. Bueno, pongamos la otra presentación, la de los sonidos, como por oír mejor cómo son.
Bueno, entonces ahí tuvimos más o menos pues, 2 videos. Ustedes pueden ver que en internet encuentran mucho más. La idea es como que tengan la oportunidad de oírlos y de practicar. Aquí es muy importante en esta materia, pues lo importante no es ni siquiera lo que yo revisé en clase con ustedes, lo que podamos hacer un poquito de práctica, que es bastante importante, sino lo más trascendental y lo más relevante es lo que ustedes practiquen por fuera. La auscultación tienen que acostumbrarse ustedes, y yo les insisto, a oír desde el perro de la casa hasta los hermanos, tíos y todo el que llegue, para que vayan ustedes acostumbrándose a cómo se oye la entrada y la salida del aire en condiciones normales. Y obviamente, si tienen algún pariente que esté con asma, que tenga EPOC o que tenga alguna otra patología, pues vayan aprovechando para ir aprendiendo a reconocerlas y a cómo se oyen, porque es de entrenamiento realmente. No es de oír una vez que ustedes reconocen bien cuál es la sibilancia y la distinguen del ronco, y cuáles son los crépitos y cuáles son los estertores de gruesa, mediana o pequeña burbuja, sino que es la práctica la que nos va a permitir empezar a reconocer y a diferenciar esos tipos de sonidos. Lo mismo la percusión, es bastante fácil, pero toca aprender, porque bastante fácil en el sentido que no tiene una técnica muy complicada, pero igual implica un saber cómo acomoda el dedo, con qué fuerza percute, cómo mueve la mano para que usted no se canse y cómo coloca el dedo para que no se lastime. Ni el dedo con el que percute, ni el dedo que coloca en la parte del tórax como para transmitir el sonido. Entonces, igual es como todo lo que es teórico práctico, es conocer la teoría y aprender con la práctica, adquirir la destreza para ser capaz de hacer el examen como debe ser. Por favor, les dejo la inquietud, vayan practicando, aprovechen que ustedes pueden estar viendo televisión y estar percutiéndose. Ustedes en un rato de desparche pueden percutirse ustedes mismos o pueden percutir a un familiar. Si definitivamente ustedes son solitos, si no tienen a nadie a quien percutir, ni siquiera un amigo, así sea el perro de la casa, pueden percutirlo porque tiene también toras, tiene aire, tiene una anatomía bastante similar por ser mamífero. Entonces, igual ustedes pueden practicar la percusión con ustedes mismos. ¿Sí? La auscultación, podemos practicar la auscultación con nosotros mismos, pero la auscultación pulmonar es muy difícil hacerla uno mismo porque se transmite el sonido. Al tapar ustedes los oídos, transmiten los sonidos al oído, los mismos del aire, al pasar por la tráquea, y entonces no es fácil distinguir lo que están oyendo por el fonendo o lo que están oyendo a través de la conducción aérea, la conducción ósea a través de su cuerpo. Pero de todas maneras, pues igual hay que irse familiarizando, hay que aprender a hacer la auscultación pulmonar, y hay que aprender a hacer la auscultación cardíaca, que nos quedan con ustedes para la próxima clase. ¿Preguntas, inquietudes? ¿Todo claro? Sí, profe. Sí, señor. Bueno, listo. Entonces les quedamos así, nos estamos viendo, quedamos con todos que el sábado a las 6 de la tarde, ¿cierto? Sí, señor. Bueno, perfecto. Entonces nos veremos, no se tienen que preocupar mucho, no se les daña ningún programa, porque eso es por ahí unos 5 o 10 minuticos cuando más. Si estoy muy entusiasta y les hago bastantes preguntas, pues por ahí 10 minuticos. Si no, son por ahí 10 preguntas o son 5 o 7 minutos para evacuarlas, porque son a través del Forms. Listo, muchachos, muchas gracias. Nos estamos viendo el sábado.